Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, imana mangaramoti ati-ati doh pikiramu nabi, di bagansan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom manginang, selamat pagi, salam sukacita, selamat hari Minggu. Selamat beribadah bagi bapak saudara-saudara yang bisa beribadah, Tuhan memberkati. Dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi kondisi kehidupan, nama nami, nanami, naung matua, naung sudah gugu, doa kami, Tuhan senantiasa menyertai setiap langkah Bapak Ibu Saudara. Amanginang teriring salam dan doa kepada saudara-saudara, kepada pelayan Tuhan, kepada perhalado gereja kita dan keluarga kita satu persatu. Dan di minggu yang berbahagia ini, mari tetap hidup di dalam doa, memuji Tuhan, dan hatan itu hatta dihita di minggu sadarion, Psalmen 124, ayat sada satu ayat walu. Ede hananakok sian si Daud. Aut unang Jahoba madongani hita. Sai ima didok Israel. Aut unang Jahoba madongani hita uju hehe jolma mangalo hita. Sai ngulu-ngulu hita bodutona. Ujui di panoboni rimas nasida dopak hita. Sai na aupon ni akka aik do hita ujui. Sai na boluson ni batang aikido todita. Sai na boluson niya ka aik na marhasahido tongon todita ujui. Pinuji majahubang na somangalehon hita si soroon ni akka ngingi na sidai. Nunga malua toditai songon pidong na malua sian sabil ni parsabil. Nunga matos sabili jadi malua hida. Yang go pangurupiot di hida di bagasan goar ni Jahoba. Sito palangit doho tano odo. Demikian firman Tuhan. Sebuah nyanyian jiarah yang luar biasa yang menyaksikan bahwa pertolongan kita hanya di dalam nama Tuhan. Haleluya, puji Tuhan selalu bawa saudara-saudara. Marhiti hatan itu hatta sadario di paingot dohita manginang lahomar ningot songo dia pangurupion ni debata dia ka namasa di tonga-tonga ni nguluta. Ragodang do akan nata adopi, akka parsorion, akka parukilon, sitaonon, parsahiton, doh lana asing dobe, nabuy tapajojor sada-sada. Alai nang pesongo ni gudang niya kanamasang, dibolus bangsoi. Alai gabe, dihukupi panidangionodo namasai ay didok nasida do out unang Jahoba madongani hita yang go pangurupio dihita di bagasan goar ni Jahoba sito palangi doho tano odo. Oleh karena itu Bapak saudara-saudara, kita senantiasa juga hendaklah bersaksi demikian. Out unang Jahoba madongani hita sai ima di dok Israel, namar lapatan. Sai ima dok di partodiomu. Sai ima hati dakon di pardalanan ningulum, di tonga-tonga ni parsaurata. Au unang Jahoba nama masu-masu hita. Au unang Jahoba nama nupahi hita. Amanginang, di dok di son, ade, di dok nakiningan ngulu-ngulu hita bodutona. Di dok au pun ni akka aikido hita ujui. Mereka menghadapi banyak tantangan. Sehingga pemazmur mengajak mereka untuk mengingat semua itu. Mereview perjalanan mereka. Dan mengarahkan mereka kepada satu kesaksian. Pertolongan kita hanya di dalam nama Tuhan. Amin. Songoni manang hita manginang di perjalanan ninguluton. Pangurupion na tajalo, dangalani gugutta, dangalani malota, dangalani naadong dihita. Unang maadong siyad hita na madok, yakka namasai, malua pehita siya nakka namasai alani gugutta do. Alani siyanu do daw. Alani debata. Ido na nidok ni epistel di minggu sadarion, dipaingot Tuhan Yesus akka sisianna. Ya. Out soalan ni debata na mangalihon huaso tu ibana. Aidang aloon ni akka
na sa urdot dohot hita ninna nakining didok Tuhan Yesus. Pangurupio ni boy doro marhiti ragamnya kana masa manginang. Pertolongan Tuhan bisa datang dari orang yang berbeda suku, agama, golongan. Ya, sering sekali juga Tuhan menghardik orang yang kaya melalui orang miskin. Dan sering juga Tuhan menolong orang yang berkesusahan lewat orang-orang yang berkesusahan. Holanon pangurupio ni ala ni goarni Tuhan Yesus Kristus. Jala ido nata jalo di bagasan pakkokopon ni anak na Yesus Kristus Tuhatay. Dangadong nata pangasahon. Dangadong si berengos siya kita. Dangadong si hirimo siya kita. Ubahin na di palua hita. Ubahin na di tobus hita. Holan ala ni goarnaido. Ubahin na ro Tuhan Yesus. Dihokop kita, gabi boy hita saur mo se Tuhan sangapon, dohot hamuliaon ni Tuhata debata para sirohay. Ato nga manginang, saula nari, margogo maho makatidakon pabuah holad debatado na mangurupi ho, di saluhut akan namasa naong binulus mo. Ingok majoy nang songod dia namasay, dadohonom mumanyan, ra nungam mati au hati hai, ra nunga siap au hati hai. Alai songonima pangurupion ni debata, ro sopan agaman, ro sianaka nasotahirin. Dan kami pun senantiasa sering sekali amanginang mendapat pertolongan Tuhan, mendapat berkat Tuhan melalui hal-hal yang tidak kami duga. Sering sekali kami mendapat berkat Tuhan bukan dari sanak saudara kami sendiri, tetapi juga dari orang-orang lain dan bahkan yang tidak kami kenal sama sekali. Akadongan na hinaholongan di bagasat Yesus Kristus di minggu parpudi di bulan Septemberon. Ingot-ingot jo inang, paingot-ingot jo amang, songod dia perdalanan ningulum, nunga sia bulan, kalender Masehi nunga 10 bulan kalender ni Huria. Wado, margogo doho makatidak kosongon na nidok ni turpukon, yang go pangurupio diaw di bagasan guar ni Jehovah do, si hokop jala si palua au. Boido tabere nga manginang perdalanan ni ngoluta sia bulanon 10 bulanon. Godang mara, godang akasusaan, godang akasitaonon, alay rasi rasa noaeng. Disido peho sa hanguluani. Margogo do peho, mangulu do peho, jala marsonang-sonang do peho. Di bahini, bereng mainang, bereng maamang pangurupion ni Tuhani di pardalanan ni ngulum. Asa margogo ho, maka tidak kosa, jala amanginang, asa sao songon na didok ni turpu epistel di minggu sadareon. Asa lam margogo hita, patuduhon di pardalanan ni ngoluta, pangalaho nature, pangalaho na marpanidangion ay Jesus nakining di epistel tagona pulsi matam sada alay bongot tu harajao ni depata daripada 2 matam alay bongot kita tu api naroko. Hendaknya juga manginang kesaksian kita seturut dengan ucapan kita seturut dengan kesaksian kita. Tapatuduhom mayamang, tapatuduhom may inang unang lalap po dia kasih tahu noning ay gudang doa kapangrupion ni debata tolhas tu pardalan ningulun tolhas di tonga-tonga ni keluarga margogo mahamu mangulahon hata nito hata margogo hami makanguluhon hata nito hata ay martua doa kana tu mangihon hata ni debata jalan opiopsa di parbadiai debata si pardami mahamu gabi sunding kan. Jala diramo di marohan ang pikiranmu na iya sohasurahan sa rodi haroro ni Tuhan ta Jesus Kristus si paluay. Amen.